Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatia watinda nesa. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, nĩwe ũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na nĩ maingĩ ala tũkũmbanĩsye kuma Ũkambanĩ, Kenya na nthĩ sya nza. No ũneene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Raila easya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũvangĩte kĩkundi kya amũika kũũmĩsya andũ maandamanonĩ wa kwambĩlĩĩlya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya athũkũmi ma silikalĩ meyumye ũthũkũminĩ, Ũkamba ũikwata atongoi angĩ vakuvĩ na mũsumbĩ. Ekali ma Ngutani Mwingĩ nĩmakĩlĩte ndumo na syanda kũmantha kĩw'ũ. Ngavana Malombe, ĩvinda nĩyavika yu, tetheesya. Na asyai sukulunĩ wa Kianginĩ Mũmbũnĩ nĩmavetanga syana, measya mwalimũ mũnene akũnĩte syĩndũ naĩ na mayĩitũnga alea kwĩvetanga. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũtongoi wa ũlei Raila Odinga easya kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũvangĩte kũlikĩlĩĩla maandamano ma wa kwambĩlĩĩlya ũkĩte kwa kũseũvya kĩkundi kya amũika ala mekũka na mĩio ta tũvyũ, ivanga na mavuti kũaa na kũũmĩsya andũ nĩ kenda atongoi ma Azimio masikatĩwe kotinĩ wa nthĩ syonthe wa ICC. O na kũtw'ĩka Raila Odinga ndananengane ũkũsĩ wa ndeto ii, nũkwasya kana ndeyumĩtye kũtwaĩsya ũneenany'a na silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩwĩyũmbanĩtye kũtwaĩsya maandamano mũvaka ĩla ũw'o wa ũsakũani wĩkwatĩkana. Kĩtheka. Ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nũumbũla kana yu ve na ĩvango ya kũtwaĩsya syĩko mbathavu mĩatĩanĩonĩ yoo ĩla mavangĩthĩtye wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte. Kwĩanana na Raila nĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nũnakomanie na amwe ma ambunge kuma Kĩĩmanĩ mũsyĩnĩ kwake Karen vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. E vo Kĩmani Ichung'wah na Ndindi Nyoro, vala ũkũweta ta manathoketye nguthu ya mũika na kũkwatĩanĩa namo ũndũ makavithũkĩa na kwananga mĩatĩanĩo ĩĩ. We have very authentic information that on Tuesday evening, the Mr. Rigathi Gachagua convened a meeting at his residence in Karen. In attendance was Mr. Kamau Ichung'wah and also Mr. Ndindi Nyoro. They had invited several youths from different parts of the country to that meeting. And that meeting turned out to be a strategy session to plan to counter the demonstrators on Monday. Raila, na ũla ũtanaumya ũkũsĩ wa kĩu ũkũweta wandanĩ, nĩwaweta kana kwĩanana na livoti ĩla me nayo, amũika ta mavangĩthĩtw'e ũndũ makalikana na mũatĩanĩo ũũ, mekĩte ngũa ila sya kĩkundi kya Jeshi la Baba, me na mĩio myathe ya kaũ twĩ vo tũvyũ na mavuti, na ĩtina mayambĩĩa kũlua nduuthĩ kwĩ vo kũaa nĩ kenda kũkwata ũkũsĩ wa kũtwaa ndongoi ii sya Azimio kotinĩ wa nthĩ syonthe wenda ICC nũndũ wa kwĩtĩkya nthakame, ũndũ ũla yu mekũweta ta me metho naw'o. The plan, according to information we have, is that these youth are going to be given uniforms similar to those of the MDD, of our movement, the Movement for Defense of Democracy. Then they will mix with our youth and accompany them throughout the demonstration. But at the end of it, they are going to be armed. They are going to be carrying not only stones, not knives and pangas, which will be disguised, but they will also be having weapons, guns. And then they will shoot, they will stone, they will knife, and the aim is to kill over 1,000 people. And then they're going to now make a case that there was a bloodbath, and try to send those who are leaders of Azimio to ICC. Ĩngĩ, Mister Odinga nĩwaweta kana ta makwatĩte ũkũlyo kuma kũla kwĩ imwe sya ndongoi sya kanisa makwatĩanĩe e na mũsumbĩ nĩ kenda kũũngamya mĩatĩanĩo ĩĩ, vala Raila waweta ũw'o ũte mwanyũku nĩw'o wĩva, vai kĩndũ meĩtĩkĩla vala wavĩĩa vaasa ndeto sya imwe sya ndongoi kuma ngalĩko ya Kenya Kwanza, ala mekwasya enda ngethi kana ĩla tũmĩtaa kwa Kĩsũngũ handshake, vala waweta mo ta Azimio mayĩsa ĩtĩkĩla ũkethany'a silikalĩ ĩla mekũweta ti ya ũw'o. Our answer to the clergy is in the Gospel of John chapter 8, verse 32, which says, and I quote, "Then you will know the truth, and the truth will set you free," unquote. All that Azimio is looking for with regard to electoral justice is the truth. The truth includes the opening of the servers for a forensic audit of the election results, tangible actions by the regime to lower the cost of living, restoring the subsidies on fuel, electricity, education, and food. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Ĩngĩ, Raila nũvũthĩĩsye vaasa ndeto sya mũũngamĩi mũnene wa mũvea wa kũlũnga maũndũ ma kĩmĩkũmũkanĩlye va Kenya, Ezra Chiloba, sya kũweta imwe sya isese sya maũvoo ta inatwaie kĩsevenĩ syĩndũ sya kũthothea. Aiweta meeka ũu ĩngĩ nĩmekũmwosea matambya mai ma kĩmĩao. Raila aimũsũngĩa nĩwaweta ĩĩ nĩ nzĩa ya kũtũnga nthĩ ĩĩ kĩvindunĩ na mayĩsa ĩtĩkĩla kĩĩ o na vanini. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. We in Azimio will not and cannot allow Ruto to take us to the dark days of yesterday. We call upon all patriotic Kenyans to come out in large numbers on Monday, 27th March 2023, in Nairobi for the mother of all demonstrations and to do so peacefully. Kavinda ĩku nake President William Ruto aineenea kwa Kisii nĩwamwenda Raila aekane na mĩatĩanĩo. Hawa watu tu wa kelele, tunataka tuwaambie wawache kelele kidogo. Mtu ya maandamano tuwache, amwambie awache maandamano. Sisi tunaelewana? Si uchaguzi iliisha? Si uchaguzi iliisha? Si nyinyi mulipiga kura? Si mkaamua? Nyinyi ndio kuamua ama ni yule mtu tunaambiwa ati ni ule mtu anaitwa nani? Ati kuna mtu anaitwa whistleblower. Ati yeye ndiye anaamua nani ni kiongozi kwa Kenya. Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula, tuondoe njaa. Wawache kisirani. Joseph Kitheka ngilivotea Vilingi wa Mauvoo va Mũtongoi TV. Tumekubaliana? Basi, kama tumekubaliana, hebu nione kwa mkono wale wanasema tumekubaliana. Tũisonga na mbee nthĩnĩ wa ũsami wa ũtongoi na maendeeo ma nthĩ mesanĩ ya ũsumbĩ, ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩwa na ituĩ mũonza vakuvĩ na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ila syĩũtetheesya kũtetea na kũkitĩa mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba ũsumbĩnĩ wa oyu. Aa mũonza maanĩie ũmũnthĩ ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũkũsĩĩa kũavĩthw'a kwa Victor Kioko Munyaka na James Kimanthi Mbalũka kũtw'ĩka maminista aũngamĩi atetheesya mĩvĩanĩ ya itheka na ũiiti. Nake Benjamin nũkũtũelesya. I, James Kimanthi Mbaluka. James Kimanthi Mbaluka, minista mũũngamĩi mũtetheesya mũvĩanĩ wa ũiiti. I, Victor Kioko Munyaka, being appointed. Na Doctor Victor Kioko Munyaka, minista mũũngamĩi mũtetheesya mũvĩanĩ wa itheka na maũndũ ma nyũmba, nĩmo sula imbya ya Ũkamba mesanĩ ya ũsumbĩ silikalĩnĩ ya oyu, maikwata myanya ĩĩ ya CAS kũthũkũma ene nthĩ nthĩ nima, ateo ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ masyaĩĩw'e mũno nĩ Ũkamba mũima. Nthĩnĩ wa maũnyuvi mavĩtu ma nzama ya maminista, President William Ruto nĩwĩkĩĩthĩtye no nginya atembee na mbaĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ yake. Maminista kuma Ũkamba ve Daktari Alfred Mutua mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Mwandu Penina Malonza mũvĩanĩ wa ũtalii, na Mwandu Monica Juma ta mũtai wa President maũndũnĩ ma mũuo na ũsesei wa nthĩ. Aandĩki atĩnĩka kuma Ũkamba nĩ Mwandu Terry Mbaika mũvĩanĩ mũnini wa silikalĩ sya mĩtiũko, na Jonathan Mweke mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ. President William Ruto nĩwoosa mwanya ũũ kũlilikany'a aa onthe kana no nginya mathũkũme kĩla mwene nthĩ kwa wĩananu na mayũmbote mĩsukumo ya kĩũteti. I did make in this administration appointments deliberately across the country because it is our intention to bring Kenya together. I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily voted for me, because the elections are behind us. Nĩ kyathĩnĩ kya kũmaĩthya ma CAS kĩthitũ kya wĩa vala President William Ruto wathuthya aingĩ moo mathũkũmĩthye ũtũĩka woo ivalũanĩ syoo sya tene kwaĩlya mĩvĩa yoo ĩla manolotilwe kũthũkũma. Doctor Victor Kioko Munyaka anaĩ mũyumbe wa Machakos Town kwa term itatũ, vala nzika yoo sya kũmantha term wa kana kulanĩ mbĩtu itaneanĩa. Mũnyanyae James Kimanthi Mbaluka anaĩ masembanĩ ma kũmantha ũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kulanĩ mbĩtu na kyama kya UDA. In our midst here today, we've had people who have served as MCAs, others who have served as bloggers, others who have served formerly as members of parliament, cabinet secretaries. Some of you have served as governors. But today you have joined my team to work for the people of Kenya. And the people of Kenya are right to expect from us because we have the capacity to deliver. Now, with a fully constituted government, there is absolutely no reason why we cannot, with speed and haste, deliver on the bottom-up economic transformation agenda upon which our administration was elected. Munyaka, Mbaluka na anyanyae nĩmambĩĩsya ĩmwe kwa ĩmwe wĩa woo na wĩkwatyo wa ene nthĩ nĩ kana nĩmeũtetheesya vanene ũthũkũmi wa President William Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza wonekane ũyĩanĩĩa nĩ mbee wa milioni 50 ya ene nthĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana ĩvindanĩ yĩĩ mĩatĩanĩo ya ũlei kũleana na ũsumbĩ wa President William Ruto yĩendeeye na kũkama. I am very clear in my mind that this is the administration that is going to transform our country. Aingĩ ma ma CAS aa ma President William Ruto nĩ ayumbe na maseneta ma tene ala nyaaĩ syoo sya ũtongoi syĩ na mĩi ya kuma vaa myakonĩ ya mbunge, na nĩ wĩkwatyo wa President William Ruto kana nĩmeũtũmĩa ũtũĩka woo wa ũtongoi ivĩlanĩ syoo sya vau ĩtinanĩ kũthũkũmĩthya kwa mĩtũkĩ manifesto yake ya Kenya Kwanza, no kana mwene nthĩ ambĩĩe kwona kyeni kwĩ tene. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ekali ma Ngutani ĩla ĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũnĩkĩte mũno kumana na mwoo wa kĩw'ũ ũla ũkũnĩte kĩsio kĩĩ. Ekali ma kĩsio kĩĩ yu melasimĩka kũthi mwendo mũasa kũkwata kĩw'ũ ĩtina wa mbũsĩ kũng'ala kumana na ũtavi wa kĩthangathĩ. Maikũlya ngavana wa kaũntĩ ĩĩ, Doctor Julius Makau wa Malombe, kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩw'ũ o mĩtũkĩ. Lina wa Mũsangi. Ene nthĩ aa ma Ngutani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlya ngavana wa kaũntĩ ĩĩ, Julius Makau Malombe, alikĩle na kũmetana na thĩna wa kĩw'ũ na ũla kwa ũyu ũmakwete ngingo. Kĩw'ũ na ĩng'oi, na nĩendaa mwendo mũasa ngũmantha kĩw'ũ, na ithyĩ twĩĩa kĩĩo kĩnene kwĩ ngavana witũ, tũtũmĩte mheshimiwa witũ Mũthale atwĩtĩsye kĩw'ũ, twetewe kĩw'ũ direct kuma kĩla kya Kĩthioko kũũla City Cotton, kĩũke kĩmwe kĩũke kũũno Ngutani, nũndũ kwĩna masukulu maitũ, syana sitũ syũthĩnĩa vu kĩw'ũ. Wĩona ngalĩ sya sukulu ivĩtĩte siendete ũtava kĩw'ũ kũla Mwingĩ. Na kĩw'ũ kĩ vaa vakuvĩ Kĩthioko, twaĩle kũkĩlĩsw'a kĩw'ũ kya mĩveleki tũkaetewe vaa taoni witũ wa Ngutani, kĩatethya masukulu ala mevo. Na Nĩmaweta kana mbũsĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩsyang'alile ĩtina wa kĩthangathĩ kwĩthĩwa kĩtavĩtwe mbũsĩnĩ ii, vala molasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ. Kwoou kĩĩo kitũ, twavoya Ngavana Malombe wĩthukĩĩsye ripoti ĩla ithyĩ twanengane ta ene nthĩ. Mbũsĩ sitũ sya Lũlĩ na wa Kĩthioko isyakuiwe kĩthangathĩ vyũ. Tũyĩtava kĩw'ũ, twĩvaa mavianĩ tũkethĩa kĩw'ũ watava o ndatĩka ĩsu ũsyoka saa 10 kĩthima ikĩng'alie. Kyaĩtwe kyauma kũũya kĩsĩle lelũ, kyũke mbaka Mbelia. Ĩkana kyavika Mbelia kyũke kĩsavu andũ ma Katũyũ, na kĩu kĩsavu andũ ma Ngutani. Nũndũ andũ ma Ngutani mathĩnaa mũno me kĩw'ũ makwataa ta kya Songea, matatavĩlĩtwe makalĩ na nini, moke meũteawa kĩw'ũ kũu masukulu. Kwoou kĩw'ũ kyu kĩ mũnene Malombe, itũkũkũlya ngavana waitũ, mũkwatane na MCA Mũthale mũthũkũme nesa, nũndũ tũnaũnengie mũndũ mũseo wĩsĩ ũkwata masilai ma andũ. Mwakwatana nake na ũmwĩtĩkĩlye kĩw'ũ kyu ũmũnenge, andũ ma Ngutani metha makwete kĩw'ũ na ma Katũyũ manye na kũkululwa mĩtĩ ya tũnywa nũndũ tũnyusaa kĩw'ũ kya kĩkundi kĩla kĩ nini kĩ Kakululo. Ĩ kya kĩkundi kyaetie vu ti kya silikalĩ. Kwoou no tũkwenda kĩw'ũ sitio wĩthĩe twakwata kĩw'ũ ithyonthe, nĩ kana ithyonthe wĩthĩe tweanĩwa. Amũika namo kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũlya mavikĩĩe kũnengwa kandarasi sya kũete kĩw'ũ kĩĩ nĩ kenda o namo kwĩyũkĩlya kĩ-mĩkalĩle. Kamwe asyata. Twambe one w'o ũsu ithyĩ mwene twambe osa matenda ya kũete kĩw'ũ vaa Ngutani. Na mheshimiwa ũtũsũvĩa mũno twĩkavenwa imakũ. Twĩnze mĩtao ĩsu tũmĩete vaa, na vaa ve na maplamba mengĩ mũno na andũ mengĩ mokwatany'a kĩw'ũ kyu tũkĩetewe vaa Ngutani. MCA wa ward ĩĩ Stephen Katana nĩwaweta kana thĩna ũũ wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ nũkũĩkĩĩthya kana nĩwathĩnĩkĩwa. Ngavana ũla ũnaĩ vo nĩwookie mũthũkũmi wake esilya kĩw'ũ mĩũndanĩ ene, na kĩw'ũ kyavikie vandũ va kũtilwa. Kũu nĩ kũkũlya silikalĩ ya Kitui County ĩkunĩkĩle kĩw'ũ kĩu kĩ Kĩthioko kĩkĩle ngalĩko ya Kitui County, nũndũ ene nthĩ makwa ma Ngutani Ward, mũno mũno Ngutani Market na ngalĩko sya Kakulo, Katũyũ, andũ aa makwa mena kĩw'ũ na mekwenda kĩw'ũ. Na ve ũndũ vatonyeka vatw'ĩka kuma vaa Ngutani mpaka Kĩthioko in just 2 kilometres. Na andũ makwa ma Ngutani nĩmeũthĩna nĩ kĩw'ũ. Kũu nĩsĩ kana twĩ na Ngavana Malombe, ũũ nĩ mwĩsĩ nĩ mũthũkũmi. I'm very sure kana thĩna ũno nũkunĩkĩlwa na ũiseũvw'a. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Ngutani, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tuma Kitui twĩthi kĩsũanĩ kavindanĩ ka komitii ya kĩsomo mbungenĩ nene yendee kũthyũũka kwosany'a mawoni ma ene nthĩ na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkonia ũkengani wa mũtiani wa KCSE mwakanĩ wa 2022. Yu nzama nene ya mĩtiani nĩyendee na kũtũlwa mũtĩ yĩkonanw'a na ũkengani wa mũtiani wa KCSE. Aineena kavindanĩ kala mevikĩte kauntinĩ ya Mombasa kwosany'a mawoni meũkonia kana meũkonia kĩsomo, komitii ĩĩ ya mbunge nene ĩtongoew'e nĩ Julius Meli nĩyaweta kana livoti ya mawoni ĩkaumw'a ĩtina wa myei ĩlĩ, vala aweta kana nĩmekwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ũkengani wa mũtiani nĩwathela vaa Kenya. Angelina Muse atũelesye. Mwene kĩvĩla wa komitii ya kĩsomo mbungenĩ nene Julius Meli nũkũweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla mavikĩĩte kũtwaĩsya kũvikĩa yuyu, wĩonene kana vanaĩ na ũkengani wa mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu, vala nzama nene ya kũũngamĩa mĩtiani vaa nthĩ ya Kenya, KNEC, ĩkũkonw'a na ũkengani kwa kũthoosya mĩtiani ĩĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o. The confessions and talks by members of the public that one thing which is quite true and which is actually cutting across is that there was cheating in the exam of 2022. And the members of the public have put it very clearly that the cheatings, most of the exams was originated from Kenya National Examination Council. The council itself is actually the main source of cheating. It is alleged that it is the Kenya National Examination Council is the one selling its own exam. Ĩngĩ nũkũweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli woo, alimũ o vamwe na asyai nĩmanalasimĩkie kũtwaĩsya ũkengani ũũ kwa nzĩa kĩvathũkany'o, vala mũsyai ũkũkonw'a na kĩko kĩĩ nĩ kana mwana wake avikĩe kwĩka nesa, namo alimũ maitwaĩsya ũkengani ũũ nĩ kana kũkwata promotion kuma kwĩ nzama ya alimũ TSC. The officers participating there is because KCSE exam is an exam that has very high stakes. It is exam where everyone in this country, where the parent, the teacher is under pressure from Teacher Service Commission to perform, the parent wants the child to perform, the examination officer from Examination Council wants money, wants to make money out of this group. Kavindanĩ kau, komitii ĩĩ nĩyaumbũla kana ĩtina wa ũkunĩkĩli ũũ, no mũvaka ala manakonanĩsw'e na ũkengani mavikĩe kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao na kwĩkĩa malony'o me mwanya, kũĩkĩĩthya kana ũkengani wa mĩtiani nĩwathela vaa nthĩ ya Kenya, o ta ũndũ mũyumbe wa Marakwet West Timothy Kipchumba na mũyumbe wa Mandera South Abdul Haro makũelesya. Lazima tutawaita KNEC, tutaita waziri, tutaita kila mmoja ambaye anahusika katika hii jambo. So, na unajua kwamba vile wenzangu wamesema, KNEC ndio mwenye anahusika zaidi na hii uchafu ya mitihani kuuzwa na kuibwa katika taifa letu. So, utajua kwamba wao pia ndio tutawaita na lazima tutoe recommendations ya kuona ya kwamba tutafanya nini ili hii shida yote iishe katika nchi yetu, ili certificate zetu na kila kitu iwe nzuri. It does not require rocket science to tell that there was cheating. A school cannot leap three positive deviations from a mean of 5 to 8. It is impossible. Any exam form follows a normal curve. If they are found culpable, then they must bear the greatest responsibility. Number two, as members of parliament, we shall also be making amendments to the KNEC Act to ensure that the same is tamper-proof. And I think that is the reason why we are here today, to collect information to inform our legal interventions. Ili kumaliza fikra kama hii, lazima tuchukue hatua kama wawakilishi wenu bungeni, kwa sababu hiyo ni jukumu ambayo umetupatia tuweze kuwakilisha, ili shida hii ya wizi wa mtihani ambayo imekuwa donda sugu, imekataa kutuacha miaka mingi. Kila mara tunasikia baada ya miaka 2 mambo yanakuwa mazuri tena, mambo yanakuwa mabaya. Tunataka tutafute suluhu sasa ya mwisho, na kwamba mtihani hautawahi kuibiwa tena katika nchi hii. Ĩtina wa kĩlungu kya myei 2, nĩyo komitii ĩĩ ĩkavikĩa kumya livoti na kũmĩvikĩa mbee wa minista wa kĩsomo na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ o vamwe na ene ianda ala mevikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ nĩmavikĩa kumya mawoni moo kwĩatĩanĩa na maũnyung'unĩsyo ma ũkengani wa mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu. For promotion of teachers, which has brought a lot of issues. So when you go to parliament, force Teacher Service Commission to go back to scheme of service, where we are guided on that one. So the reason why this cheating is being oiled from head to where it is, it is not because the teachers or the principals or the head teachers are naturally exam cheats. It is because everybody wants to be promoted. As a result, they can do anything under the sun to gain the papers or the qualifications that can earn them a job group ahead. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Angelina Musee makonetye kĩsomo nĩmaũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũũka yĩngĩ na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able ku sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nĩtwasyokethya mwene mũsyaĩĩsya. Nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya Kitui nĩyamekĩa alimũ ma ECDE mbee wa 250 kuma masukulunĩ kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa walany'o wa ũthũkũmi mũvaka mavikĩĩsye myaka yoo ya kũthyũmũĩa wĩa kana permanent and pensionable. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kũtwaĩsya ĩseso ya kũthũima mathangũ moo ma kĩsomo ovisinĩ wa kĩsomo wa Kaui Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui. Onesmus wa Kyalo yu tũelesye. Alimũ ma kĩwango kya ĩtheo kya ECD mbee wa 250 kuma kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmavikĩwe na kwĩkĩwa valany'onĩ wa kũthũkũma ta athũkũmi ma silikalĩ mũvaka mavikĩĩsye myaka yoo ya kũthũmũĩa wĩa. Ĩtina wa kwĩkĩa walany'onĩ ũũ nĩ nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, na vala makwĩthĩa maithũkũma masukulunĩ kĩvathũkany'o, alimũ aa na ũla ũtalo woo nĩ 2401 manaandĩkĩtwe mwaĩnĩ mũthelu, vala yu maendee na kwĩkĩwa nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa kũthũkũma mũvaka ĩla methũmũĩa wĩa. Nyie nĩ mwalimũ wa ECDE na atachĩtwe Kangondi Primary School. Twĩ matukũ, ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ, mwei mũvĩtũku o mwakanĩ ũno, ngavana witũ nĩwendie kũlikya alimũ ma ECD on permanent basis, na nĩyo tweetiwe na twathi alimũ amwe manengwa appointment letters, na yu ũmũnthĩ ma officers kuma kwa Public Service Board nĩmokĩte ũminĩa exercise ĩsu nĩ kana alimũ malike fully permanent and pensionable. Alimũ aa methĩĩtwe maithũkũma wĩa wa kĩvalũa kwa ilungu ĩna kana contract, vala ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, wathanie kũmekĩa nthĩnĩ wa walany'o ũũ oosa ũtongoi wa kaunti ya Kitui, kĩndũ kĩla wambĩĩsye vala alimũ aa mathana kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a. Ngavana witũ nũkwete mbau kĩsomo kuma tamu ĩla wambĩĩe kũlika. Yu nĩyo wookie okĩlya value ya mwalimũ wa ECDE, na ethĩwa akwete syana play equipments nesa, na yu raundi ũno nĩwoselelie akwata alimũ mbau kwa kũmalikya permanent. Na silikalĩ ĩla ĩnavĩtie actually ndyaa support kĩsomo kya ECD ona vanini. Ona wĩ o vo, alimũ aa nĩmaweta kwĩthĩwa ũtalo wa syana sya kĩwango kya ECD ũendee na kũtheea mũno, nĩmendaa syĩkumĩlya amanyĩw'a kwa wingĩ, maiweta nzaa ĩla ĩkombelete ĩlembeta ya Ũkamba nĩkyo kĩtau kĩnene kwa amanyĩw'a. Kwa oyu, idadi ya syana kũla sukulunĩ yoneka yĩũthi nthĩ, lakini vala ĩtina nĩtũneethĩawa tũũthũkũma na population nene ya syana, kwĩtha mwalimũ ũmwe na syana around 50, 60, na sya combine the two classes ũkwĩthĩa na around 100 and above syana, lakini oyu syĩ nthĩ. Na o twathiũũka sukulu o ila neighboring ũkwĩthĩa syana syĩ nthĩ. Ĩngĩ, nĩmaweta kwĩthĩa maũndũ moo ma mũvuko makunĩkĩlwa nesa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, nĩmeũthũkũma na kĩthito na kũkĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũtũngĩa mũvea silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Alimũ ma ECD nĩtwĩyumĩtye ũsomethya syana ũla ũndũ vatonyeka. Nĩ ĩseso ĩseo nũndũ tũnatwĩe twĩ mathĩnanĩ, na nĩtũũtũnga mũvea nĩ kwa kwĩthĩa yu nĩtwalika systemnĩ ya kũĩvwa nesa, ona twathũmũĩa wĩa, tũkethĩa tũivĩka nesa na tũkethĩa tũtonya kwĩ manage. Ũũ nĩ watho ũmwe wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, wa kwaĩlya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Kitui kwa kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe na kũtetheesya asyai kũĩva fees. Nyie nĩ na ũtanu mũthenya wa ũmũnthĩ ũla twĩkomanĩte vano tũkĩte kũnewa valũa sya kũandĩkwa permanent and pensionable. Nĩ na ũtanu mũno nĩ kwĩthĩa nĩtũnathũkũmĩte myaka mbingĩ na tũnakwataa kamũsaala kanini kala katanethaa na ũtethyo mĩsyĩnĩ itũ. Ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwakwata valũa ĩna mbesa ta mbesa. Kwoou twĩ na mũyo nĩ kuma kwa ngavana waitũ, Doctor Julius Malombe. Twĩmũvoya maisha maseo na kũmwĩa kana aendee ũu kũkwata kĩsomo kya syana nini, nĩkwĩthĩa kĩ maana mũno, nĩkwĩthĩa kĩsomo kyonthe kyambĩĩaa vau ve syana isu nini, lakini tũtwĩe tũtatambũawa. Ĩndĩ twĩ na ũtanu nĩkwĩthĩa we nĩwonie nũseo atũtambũe na twĩmũkwata kw'oko, o nake ew'e mũyo. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũendee na maũvoo ma kĩsomo, ngwatanĩo ya asyai kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩanginĩ, ũla wĩ Kasinga Mũmbũnĩ Ũkamba wa Masakũ, nĩmavinga sukulu ũũ na mavetanga syana syoo mayenda mwalimũ mũnene avetangwe. Asyai aa mekonany'a mwalimũ ũũ mũnene na ũũngamĩi mũthũku vala mevĩta kũlea kũtũnga syana syoo mũvaka mwalimũ ũũ avetangwe na mayetewa mwalimũ ũngĩ. Daniel Mongela nũkũtũelesya. Sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩanginĩ, ũla wĩ Kasinga iĩmanĩ syĩ Veti. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'a kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, asyai maivika na kũvinga ngeiti ya sukulu ũũ na kũtambaĩkya vyũ walany'o wa masomo, maiteta kana mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ ethĩĩtwe na kĩvũthya, ethĩĩtwe ateũmanenga ndaĩa o na vanini, na kũtũmĩa ilovia sya sukulu ũũ ũndũ vataĩlĩte. Mrs. Kitonga. Ve kyoo kĩ vaya kĩilyĩ ta kĩũtumba syana. Na ti kĩthĩnĩkĩe, na nĩ mũisyo mũnene kwa i syana. Nĩw'o. Mbesa syosanw'e vai ũnenganwe lisiti, lisiti siandĩkawa ĩyoo kwakya. Ĩĩ. Sukulu no yĩ lisiti. Sukulu ndyaĩsa ĩtha na elected committee. Vai committee yaaĩsa ũsakũa vaa sukulu. Andũ makitaa kũnĩwa simũ makewa nĩmo committee. Nĩmo masakũiwe. Watchman ena myei mũonza ate mũĩve, na silikalĩ yanenganie mbesa. Na asyai mewa maĩve watchman. Na silikalĩ yanenganie mbesa sya watchman. Ve mbesa sya mavati ma sukulu. Pieces 300. Nĩsyatewe na yaaĩsomanyĩka mbesa kũla syaendie. Mavati ma sukulu ya, mwalimũ ayũka vaa sukulu yaĩ na alimũ 12. Lakini yu atialĩte atano. Mama nũendete ũnĩ. Syana sya lower ikathi ũsomethw'a nila sya eight. Kwakya syooka. Kwoou, vai alimũ. Yu asyai aa maikũlya maovisa kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa kauntinĩ ya Masakũ, vamwe na ala angĩ ma silikalĩ nene, maĩkĩĩthye kana mwalimũ ũsu nĩwavetwa sukulunĩ ũũ na maetewa mwalimũ ũngĩ ũtonya ũmethukĩĩsya na kwosa mavata moo na ũito. Meĩta kana kuma mwalimũ akinya sukulu, maũsũngĩo ma mũtiani methĩĩtwe mate ma kwendeesya o na vanini. Mavalũa ma sukulu mooka meikala vaa post office mwei mũima. Matalatw'a. Na angĩ ma asyai amwe maikita kũtũngwa kũla maumie mayĩwa nĩ unreturned. Ve mbesa syosaniw'e silingi 700 sya isolation room ĩvinda ya COVID. Na iyaakwa na asyai asu mayaaĩsa ũtũngĩwa. Na imbesa isyaiwe. Na imbesa isyaiwe. Kwoou asyai. Eta asyai ndia. Na eta asyai ndia. Na tũyĩsomethya ing'ei na tũkwata ngeta. Na ĩla ũtavĩw'a, atavw'a kana asyai nĩmanoonie mũnene wa kĩsomo, county director, Mister Mũtemi, akũlye Mũtemi nũũ mbee wa asyai. Sukulu, nĩtwasya mwalimũ athi. Nũndũ twĩthĩĩtwe kuma ĩla mũtiani wanzĩie kwela wookie, twĩthĩĩtwe tũivalũka mũtiani vyũ. Na ndendaa makũlyo ũ mwalimũ. Wathi ũyasya wenda ũneena na class teacher, akwĩaa weteele, na kavaa kanenga mwalimũ ũsu kwĩkala vu kĩlasinĩ, wĩthĩe ndwĩsa kũneena na mwalimũ. Kwoou ithyĩ twĩasya mwalimũ athi tũyĩũmwenda. Nũndũ nĩwanangie mĩtĩ na ndaatũtavya ũtheu. Ndatũtavasya imbesa ũndũ syekie, na yu nĩw'o twĩtĩtw'e mbesa na nitwaie nthĩ. Athi. Mwalimũ nũtwĩtaa ĩla kwĩ mbũmbano, lakini ndatumĩlĩlasya ũtheu. Yaani nũendaa vo, na ũkethĩa ndũnamanya kĩla ĩtĩawa nĩ kyaũ. Na ndetĩkĩlaa ethĩwa nĩ mũsami ũngĩ amũelesye. Nĩwe ũeleasya, nĩwe wanzĩaa nawe wĩsaa ũminĩa. Ithyĩ tiumĩlĩlawa ũtheu wa mbesa syonthe ila syĩ sukulu. Yu nĩmakũlya maovisa kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa kauntinĩ ya Masakũ vamwe na ala angĩ kuma silikalĩnĩ ya katĩ malikĩle katĩ na kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ kwa kũmũvetanga mwalimũ mũnene kuma sukulunĩ ũũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩanginĩ Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ. Ya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwamendea aĩkĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu sikũkũ ya kwaĩla ya Ramadhan maivingaa na kũvoya kwa kĩlungu kya mwei ũmwe kũlilikana mwei ũla maĩkĩĩaa mwathani woo Muhammad wumĩlĩilw'e ĩvuku ĩtheu ya Koran. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwamenda mavoye mũuo vaa nthĩ ya Kenya na yĩngĩ maimũvoya we ta mũsumbĩ. Jamil and Amira. What do you know about Ramadan? Yes, Jamil? Ramadan is in the ninth month of the Islamic calendar. And it is one of the pillars of Islam. And we fast in Ramadan so we can feel how the needy feels and help them. Wow. And Amiria? The Quran was revealed in the whole month of Ramadan. In Ramadan, we fast from sunrise to sunset. That's correct, actually. It seems you have a good understanding of Islam. As a Christian, I also take time to understand other religions. Events in the Quran are also similar with events in the Bible, and especially even the subject matter of fasting itself. It's both in the Quran and it's also in the Bible. Do you attend madrasa? Yes. Yeah. When we go to school, we learn Quran, and we go to madrasa and learn Quran also. Oh, okay. Yes. Are you guys going to fast? Yes. I'm going to fast the whole of Ramadan. From dawn to dusk? Yes. Wow. My very best wishes. Remember to pray for us, eh? Will you remember to pray for me? Yes. Wonderful. Ramadan Kareem and Saum Maqbool. Thank you very much. Once again, I want to share a message of goodwill with our Muslim compatriots as they embark on observing this important pillar of Islam. Fasting is an act of deep personal worship through which Muslims seek deeper reflection and connection with Almighty God. I urge you to pray for our nation as you increase your devotion to Allah. Ramadan Kareem and Saum Maqbool. Thank you very much for coming, eh? How old are you? Can you guess? 98. Huh? You've made me too old. Tũisonga na mbee maũndũnĩ ma ũĩmi, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi asya kana silikalĩ nĩkũnenga aĩmi mbolea masyaĩthye lĩu wa kwĩana. Ĩngĩ, Linturi asya kana mũvango wa kũandĩkĩthya aĩmi nĩ kũĩkĩĩthya nĩmalika mũvangonĩ ũũ wa kũnewa mbolea maĩme mamine nzaa ĩla yumanĩte na mũnyao vaa Kenya. Hii shida ya fertilizer kuwa chache, tunaenda, kabla tuanze kufika kule tunaenda Mosoriot, tutakuwa tumepiga simu mbili mbili, tusikie madepot yetu Mombasa pale inatoka, zingine ziko Nairobi, kwa namna gani, ili wakulima waweze kupata fertilizer. Kama kuna iko Naivasha hapa, ama depot ingine iko ile iko na mingi zaidi, hata kama ni kuhamisha imletewe karibu, tuko tayari, sababu tunataka katika msimu huu wa mvua muweze kuwa mmeweza kupanda mapema na tuweze kutumia nafasi hii tuone, wakati tufikapo miezi ingine tatu nne, tutaweza kuzalisha chakula cha kututosha sisi. Pengine kuna wale wamekuja kuchukua fertilizer, na wakati tulikuwa tunapanga mipangilio ya kujua quota ya fertilizer ile tutaleta pande hii, hatukuwa na nambari zao. Tarehe 4 Januari ndio tulianza mpangilio wa kuandikisha wakulima, na idadi ya wakulima ile tumeandikisha, ama wakulima wale wamejiandikisha ni wachache, ndio sababu tuko na shida kama hii. Saa hii nawaomba tafadhali, tunataka kuwa na idadi kamili ya wakulima katika Kenya. Nambari ya milioni 4.8 ambayo ndio tuko nayo ni wachache sana, na kwa hivyo, kwa mpangilio wa serikali, ili kutekeleza bajeti, ili kujua kama ni subsidy hii itasaidia watu fulani, ni lazima tuwe nambari sawasawa, sababu ndio itatusaidia kuweka pesa ya kuhakikisha kusupport program kama hii. Mimi nimetembea Italia mara mingi, wamenipatia pesa nyingi kama milioni 5.2 million dollars ya kuhakikisha mradi ya kuandikisha nyinyi kama wakulima, niweze kuhakikisha nimemaliza hiyo kazi in the next 3 months. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko NEMA ũvonge wa Masakũ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nyũmba sya kũkomboethya, na mũno kĩsionĩ kya Athi River na Mũlolongo, ala methĩĩtwe mayĩta kĩko kya sewage mbũsĩnĩ masaanĩ ma ũtukũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Dan nũkũtũelesya. Panuel Smith ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaumbũla kana nĩmekũendeea na ũsyĩma na andũ ala methĩĩtwe mailekya kĩw'ũ kĩko na kũthokoany'a mawĩthyũlũlũko, ũndũ ũmwe na kũia ene nthĩ mũisyonĩ wa kwĩkũmĩlwa nĩ maũũ ala maumanaa na kĩko. Kũndũ kũla sewage ũtembũka, nĩtũthũkũmanaa na andũ ma water companies ala matũmĩaa ma sewage ĩsu ta ma Fuasco na monthe ala methĩawa maisisya kwĩthĩa, kwĩthĩa sewage isu nĩsyaseũvw'a mĩtũkĩ, na wĩte kwĩthĩa vaina kyaũ, vaina uharibifu wa mazingira, na ala mekwĩkya kĩko ũtukũ, nĩtendee no masyĩma mũno, ĩtĩw'ie ve andũ mekwĩkya sewage ũtukũ, makekya kũndũ kũthũku, especially mũno mbuanĩ, na tĩ metho mũno sana vyũ, ũla twĩũmũkwata, nĩtwĩũmũkwata tĩmũtwaa kotinĩ, nũndũ mũndũ ndaĩle ĩkya sewage ĩsu, waĩle ũtwaa, etha nĩ kĩko, katwaa kũya kwa treatment plant, ndwaĩle ĩkya kĩko vau ovyo ovyo. Andũ asu nĩtũũmasyĩma, aitendee ũmasyĩmana namo, tĩmanye mekya kĩko nĩ kyaũ, atamakwata ĩtũmatwaa kotinĩ. Ĩngĩ nĩwendaa atandĩthya maeke ũtũmĩa mathangũ ma nylon, ũndũ ũla waelesya kana nĩmakũnie mũũngũ ũtũmĩi wa mathangũ asu, na nĩmekũendeea ũtwaĩĩsya mũsako na kũmekĩa mbĩnĩ ala mekwĩthĩwa na ĩvĩtyo ya ũtũmĩa mathangũ asu, ũndũ nĩ ũvathũkanu na mĩao. Mathangũ asu ma nylon nĩtamambanĩie 2017 ta NEMA, aitendee kũ implement ban ĩsu. O na oyu mĩtũkĩ mwei ũsu mũthelu ĩtĩnakwatie andũ na kũu Mũlolongo maitũmĩa mathangũ asu. Atĩĩw'a mũyo nũndũ andũ ma Masakũ yu nĩ mathangũ nĩmatheeie mũno, kũti andũ aingĩ mũno maũtũmĩa. Na ala mũno maũtũmĩa nĩtendee no mamantha na ĩtũmakwata. Na tenda kĩla mũndũ wĩse kwĩthĩa wona mathangũ asu, ndũsyũngũlĩka namo. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩtethĩwa na nyaũ na mothyũlũlũko maseo na ĩtendeea nesa. Kũthũkũmana na andũ monthe, washikadau ala me vo, silikalĩ ya Masakũ, asikalĩ ma polisi na andũ ma na ovisi wa ngao, ama ma deputy county commissioner, na kenda tĩ make sure kana kũndũ kũla maybe andũ makomanĩa mũno nĩ kwĩkĩwa maviva ma mathangũ, na mathangũ asu nĩ takataka na nĩmoswa, na weta kwĩthĩa masingira maitũ nĩ matheu mũno, na andũ mũno mũno tĩ take responsibility ithyĩ ta andũ ene, tĩ make sure kana ona tuona mũndũ ayĩka naĩ, ai identify masingira kana ayananga, ũkamũtavya ũkamwĩa aiye, kenda wĩse kwĩthĩa nĩtendeea nesa na masingira maitũ metha me maseo. Kavindanĩ kau, ndenda ene nthĩ ala meũtambũka kũndũ na kũndũ kũeka ũthi mailekangya iko kĩla vandũ. Ndawete kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na mĩvĩa ĩngĩ nĩkĩĩte kũndũ kwaĩlu kwa kwĩkasya kĩko kyu na nĩkwaĩlĩte ũtũmĩwa. Tembea kũu no twona kwĩ andũ mokaa o kũu na moka makalekangya mathangũ kũu nzĩanĩ, na ũkethĩa environment nĩyĩthĩwa ĩ dirty, na twenda kwĩ andũ mekale na mũtuo ũsu ti mũseo. Twaĩle kwĩkala kwa mothyũlũlũko maseo mate na thĩna. Na yu wona andũ malekany'a mathangũ kũu, mathyũlũlũko nĩmethĩawa maseo, na wethĩa nĩmekala me dirty, na wethĩa ti sawasawa. Kwoou tenda andũ public tĩ take responsibility wĩthe kwĩthĩa mothyũlũlũko ala tĩĩkala nĩ mothyũlũlũko matheu nesa, wĩthĩe tĩũkwata mowau na syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. Na tĩivanda mĩtĩ kwa wingĩ, nũndũ mĩtĩ nĩĩkaa maũndũ maseo, nĩtũnengaa nzeve nzeo na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Kwoou tĩĩa andũ maitũ mekale na ũvoo wa kũlita kũu nthĩanĩ na kũla kũndũ kũngĩ kũthũku. Maovisaa kuma mũveanĩ ũũ wa NEMA methĩĩtwe maikwatĩanĩa na ala angĩ kuma mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko nĩmasũvĩwa na kwĩtha me matheu, o maendee na ũtwaĩĩsya mĩsako kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũmekĩa mbĩnĩ ala meũtũla mĩao kwa kũthokoany'a mawĩthyũlũlũko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa maovisinĩ ma NEMA ala me Mũmbũnĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kivu mũnene wa kĩvalo kya Tala Matũngũlũ, Francis Mũlinge, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa mbũlĩĩli ila syĩthĩĩtwe syĩng'ea malĩ ya ene nthĩ sokonĩ wa Tala. Ũu wĩũka ĩtina ũtukũ wa kwambũkĩa ũmũnthĩ, vala nduka ya mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Lydia Mũtuku ĩvithũkĩiwe nĩ ing'ei syatema mavati, syalika na kũya mĩio kauta vamwe na mbesa. Ũũ nĩ wĩa wakwa, ĩĩ nĩ nduka yakwa. Na yu kwakya, nakilya nũkĩte ũvingwa nduka, navika vaa neethĩa ivati itililwe, nathwa ikyeni na nyie natelema. Yĩla nĩsyaisye neethĩa ĩĩ noothĩwa, neethĩa makuĩte sikala, credit, na mbesa ila ndenesomanya syĩ syana nũndũ ndiitalĩte. Na yu ũng'ei ũya wĩsĩte ingĩva. Tala, mũno mũno ngalĩ ya kũu kwitũ Thika Road, ve o madam wĩna nduka ya M-Pesa vaa anaũthĩtw'e oyu. Ve nduka ĩngĩ yĩ kũya mwĩso, opposite kwa Ndilo, anaĩ o mũthĩ oyu. Kwoou yu twĩkũlasya silikalĩ, entha ĩmatonya kwĩthĩa me serious in patrol, matũtethye, ũkethĩa tũikoma tũina wia wĩoo. Vaa ũng'ei nĩwĩsĩ ethĩwa wĩ mwingĩ, na ala meũtũyĩa aswa, ti aĩ na andũ matesĩkĩe, mesĩkĩe. na ikundi ĩkwĩkala kũũ na kũũ, ũkesa ĩthĩa ũkaenda o vandũ ũkethĩa tũtundu twa imwana maivanga ũndũ meĩka. Na kĩla kĩemie nũndũ wa mĩkũka ĩno, mate na mbesa sya ũya mĩkũka, ĩ lasima matũlĩle andũ nduka na mailika mĩsyĩnĩ yene. O na mũthenya wĩthi mũndũ akethĩa nyũmba ĩtũlilwe yakuwa TV, yakuwa rekota. Na nĩtũmanyie kana yu kwĩ ing'ei mbingĩ mũno ndekye, na aingĩ naĩ maendee na ĩvanga. Na nĩenda ũweta kana kuma ũmũnthĩ, ithyĩ naitũ nyie na polisi na assistant chiefs makwa na ene nthĩ, nĩtwĩosa hatua ĩla yaĩlĩte. O na ve anake makethĩwa mombanĩe o kũndũ mailyĩ o mana, na nĩtũmanyie kana nzama sya kũya matuka syĩtha iisamĩwa kũu. No erianĩ o ĩno, ve nduka ĩngĩ ĩnooyĩtwe o vaa. Na twĩtha tũithũkũma vakuvĩ mũno na OCS wa Tala na asikalĩ ma Tala Police Station. Ĩndĩ ene nthĩ mũno mũno nĩngwenda moke tĩkwatĩanĩe, na ketha mũndũ ena ripoti yoyote ya mũndũ ũte mũseo kĩsionĩ, oke andonyeesye, o na etha ndeũyũtavya andũ ala angĩ, oke andonyeesye, na kĩndũ kyu nĩngũkũ treat with a lot of confidentiality, nĩ kenda tũtonye kũkwata andũ asu. Na ĩndĩ mwende mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Watwĩa ũkoma, koma nesa, tũkomane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.